tuk chuak no mule vain nun kong ruai tuatan lalpa nena ikirang ti hi kan ngai thla ho le don ani amasain zolni isaya bung somli pali chang somni pani thu hi lo ngai thale masaila in bo chiat na te chu chum cha mup ti bo angin kati bo ta a in sol te chu chum ti bo angin kati bo ta boka kan ne na lo kir le ro katlan to si che u a ti in lalpana thumal som ro se amen pathian roina in kumsang ni som ni le pani kum to ni nung ber chu kan lo thleng taring mai naktuk chu kumsang ni som ni le pathum ani to do na be se na in kan thlir me kani amai ro chu tuna kan ommek na hi kumsang ni som ni le pani kum to pani nung berani a avan lo em hei le chen min roi tu lalpa ne na lom thu isoyang u vain devotion atan hian komin kumsang ni som ni le pani january ni khata changa vain thlenga ni jathum somruk panga kan hun kan man to a kan nun dan te kan thil ti to te kha chui kir apoi mo le in ka ria a kan nunin athil ton le athil ti kan life experience sa langai dam lo sual zebruk nei chunga he kum hi kan khar a lo om hle donin ka ria a chu wangin vain hi he kum kan man ralna atop na kumani wangin ke ma nia sual kai te ngai dam lo om zong zong te ngai dam na kan chana kanin thin fai na hun mor bok na hun thatak mai ani ti wena hian rethar le ta ila chu wangin vain chu lom thu seina le thu pha choina atana i mang thewang u mi ring tu po hian ma ni ta na hlok tur te nuam tur te tui tur te hi kan re ema ma se ma ni in mu le in riat chian hi kan har satlang pui vek mai mi in kan ni na an sui te hianin in siam thatna na mang mai lovin khuata kan la chok thina ni kumsang ni som ni le pani chu aral mai do na kan nun dan le kan thil ti te ero hunin liam pui ma se lal ma a min thlen khal dai to a kan nun dan tha le lom om lam chu da thari ta ila kan nun dan fel lo le thalo te pathian lom tla ka kan nun kan man lo na zong te kha thai re tur chuan vena hian simin lalpa lam kan hoi kir le apoi mo don ani Israel ten lalpa an phat sana an duam na awanga milem biak na ate hial an lu lai khan khongai na khat ngil nei le thinnel tak lalpa pathian khan o Israel ilam le chuan ka hne na bok ilo kir le turani ti in chan sape a khongai na aw o Israel miten an ngai thathin a hlu em ani ngai dam ngai tan khanin khatsan sin pe kha a hlu em ringot mai ani pathian thu kan sira po khan in bo chiat na te chu chum cha mup ti bo angin ka ti bo ta a ngai kha ka nuam ter u ti bo ta atiani in sual na te chu chum ti bo angin ka ti bo ta boka ka hne na lo ki ro u katlan to si chewa ti in nung tol mang ami te kha ane na kir le turin lalpan soma an sul na te lalpan angai dama chumi ngai dam na chang tur chuan ane na kir turin lalpan soma ni hello po hi isai bung som nga panga chang saria ti hian a soyani misuak sual chuan na omdan chu ban san sela mi fellow chuan angai tu na te chu ban san bok ro se lalpa hne na kir le ro se ti chuan anin alo khongayang kan pathian hne na kir le ro se ani na ngai dam na sa khop don sia ti in lalpa na hne na kir le te ane na in lam le te ngai dam in pe ranin alo nga ka alo thlir thina ni ti chiang takin ta hian kan mu ani
avan poi mo te lul em khongai na nga kan pathian chu vena hian atharin fakin omro se zanin kumhlui tha nan enge plan inei vena hian unau du tak han in zot te le eng tiek anga kumhlui hi tha nge itum le atop nan zanin chau ti in kan tharau nge lo zong eng ma ti itum lawang u pathian biakin in khomila lalpa an fakna hmuna fakila anne na ikir le tak takang u eng ang poin kum hi eng ang poin kumin hi lo mang ral to ma ila eng ang poin lo mang trop ma ila in chir om lo takin top na tha in he kum hi ikharang u lalpa ne na min hruai na le akhongai na kan chan to te wangin lom thu seila kan nun dan dik lo zong te awanga in chirin lalpa ne na vena hian ikir le ila anne na thupa choin lalpa lam i hoi thar liang u ti chuan he kumhli thataka kan khar chuan kum thara po ril ruzang khai zokin kan mang thiang ti arin om zanin hi du da de u hle kala man le ram kan tum chuan kum thar tu ka hian in chir na le sul nu thalo hian minron zui le do na kan thil ti te hian minron le huna keima ni bok hi atur tu kan ni le do na chuwang chuan he kum hi eng ang poin lo mang to thin ma ila top na tha in mor ibokang uti in lalpa mingin kanin som ani lalpa ne na vena hian ikir leang u lalpa na thu kan zatan mal som ro se amen itong trayang u lalpa kan pathian chung nung ber min mangai tu kum sang ni som ni le pa ni January ni khata tang khan i hloi na du om tak changin kum top kan lo theng ta a lalpa hi keima ni mi hring theina le kan chakna in kan tlin lo i hruai na le i khongai na le i za ngai na kan chungai lan tir wangani ti kan thria a vena hian atharin lom thu kan thil se ani lalpa mi sul te chunga sual na athung rul ngai lova that chuwa thin pathian kan nei che wang hian kan lom em ani he kum to pa hian kumin kan hun man dan zong te kan rekim seng to lowang ama ero chu idu lo zong kan ti te idu lo zong kan soi te amiril ru kan hliam le kan ti nat te akan fel tok lo na tam tak kan nung changa kan thil tia alang suak trevin kan ring chung zong chungai dam lovin he kum hiral kan hlawa kan thil ti dik lo le kan thil ti sual zonga kan bol hlo na zonga te vena hian athara ingai dam na kan ron dilani lalpa khongai takin he kum to pa hian kum tir kan thlir le hianin ahla ema hei chen min hroi na hi aro pui kan ti a chuwang chuan min hruai chun zom zel tur po in kan som chi ani vena hian he thu cha ngai thatu te zong hi an nun chen chi la tharau theng lim an nun kong hruai tu lo ni la thu taka nangin min hroi lu zelang che lali so Krista mingin inena kan ron dile amen